Se bon? Nou lor live? Live is on. Bonzour bann kamarad. Bonzour bann internot ki pe swiv nou. Linion Moris an 2024 swet zot tou enn tre, tre bonn ane. E la, zordi, nou pe koumans enn seri de talk, nou apel li enn Smart Talk. Enn Smart Talk zordi lor ledikasion, sistem edikasion. Se la rantre skoler. Bann zelev inn gagn zot larantre, bann parlmanter, li pou fin mars. Donk, parlmanter ena pli boukou konze dan Moris ki bann zelev e bann profeser. Donk, Smart Talk, se enn seri de talk ki pe vini tou le zedi. E kan zedi enn konze piblik, li pou enn merkredi lavey. Se bann size ki konsern nou tou dan lasosiete. Donk, nou koz ledikasion. Lasemenn prosenn, li pou lor lasekirite interyer, law and order, ladrog, ki manier tackle sa bann issues la, ki bann propozision de Linion Moris. Semenn answit, li pou enn size, e sak semenn pou ena bann diferan size. Mo invit bann kamarad ki pe swiv nou, si zot interese partisipe dan se zanr de talk, kot ena enn premie parti. Donk, azordi, nou ena trwa kamarad ki pou koze, me la prosenn fwa, kapav ena enn sel, kapav ena de. Me ninport kisannla di piblik, de lasosiete sivil, ki interese partisipe, be, kapav vini. La, nou dan Bonn, debi larout Sin-Zan, se le biro de Linion Moris. E zot zis fer nou kone, parski alafin, zot kapav partisipe dan enn model interaktif, poz bann kestion avek bann intervenan lor bann diferan size. Donk, san pli tarde, mo pou pas nou kamarad Preeta, ki prezidan de la komision edikasion. E pou ena par laswit Chandini e Mirela Chauvin, ki pou vini dan de lezot sekter de ledikasion. Preeta Rambharat, ansien rekter di Collège Royal Port-Louis e dot kolez oparavan. Be, Preeta, a twa, mersi pou inogir nou premie Smart Talk avek Chandini e Mirela. A twa le mikro e good luck. Cher popilasion morisienn, diaspora ki pe swiv nou, lezinternot, e sirtou lapopilasion etidiantinn de Lil Moris, enn tre, tre gran bonswar. Mo fier azordi ke mo pe demar le Smart Talk avek le tem de ledikasion, parski enn de bann tem fondamantal de Linion Moris, ki vreman enn fors, enn nouvel fors sir lesikie politik a Moris, e vremem, les mo dir zot fransman, avek tou lexperyans ki mo ena, se enn lafors extraordiner. E nou pou prouv li azordi atraver ledikasion. Kouma David fek dir, pou ena dot kozri lor lezot program, me azordi, enn lokazion, parski azordi le 11 zanvie, nou ena la grande rentrée pou ledikasion dan tou Lil Moris. Nou ena enn lekip extraordiner, les mo dir zot, o nivo de ledikasion mem, dan Linion Moris. Nou ena boukou de personn o sin de la komision edikasion. Me pou azordi, nou pou selman a trwa ki pou koze, me les mo dir zot ki atraver nou bann presedan konferans de pres, zot inn remarke ki nou ena boukou, boukou de talan, boukou de personn ki inn fer zot prev sir ledikasion. Alor, azordi, ki nou pe trouve? Par exanp, azordi, pou la grande rentrée, nou ena 25 000 elev ki dan le pre-primer. Nou ena 85 000 dan le primer, apepre 105 000 dan le segonder, nou ena apepre 3000 dan le Special Education Needs, kouma nou dir li, nou ena 6000 o nivo de la MITD, e nou ena 48 000 o nivo de la tersier. Kan mo koz tersier, mo koz iniversite piblik, prive e lezelev morisien ki sont a letranze. Sa fer nou apepre plis ki 260 000 etidian o nivo de Lil Moris. Preske 25% de lapopilasion de Lil Moris ki pou servi lepei dan 20 an. Parski sa bann personn la mem, se normal, ki pou diriz lepei an lan 2040, an lan 2050. Se normal pou zot ki si nou pa donn sa bann zanfan la ledikasion ki bizin, nou pa ankadre zot kouma bizin, nou pena enn politik tel kel ki nou kapav met tou zanfan de Lil Moris sir le bon semin, prepar zot kom enn bon sitwayin, mo pa krwar ki nou pe reisi dan nou ledikasion. Ninport ki pei pou dir ou sa. Zot finn reisi gras a zot sistem edikatif. Ke le Japon, ke le Singapour, ke le pei skandinav, al gete partou. Tou sa bann pei la inn progrese gras a enn edikasion profesionel dan enn fason extraordiner ki pran kont tou zanfan indistinkteman, ki ou bon dan akademik, ki ou enn tipe, ki ou pa tro bon, oubien ki pou enn rezon ou enn lot, ou pa pe kapav swiv le semin. Me ki nou pe trouve nou, a Lil Moris, nou ena enn sistem ki nou apel 10, 7, 5, 3, 1. Ou kone ki ve dir sa? Ve dir pou sak 10 zelev ki rant dan lekol pre-primer azordi, selman set parmi pou reisi alafin di sik primer. Akoz sa ki nou gagn 30% normalman ki fel PSAC e a se moman la, kouma ou kone, al dan sa sistem extended, ainsi de suite, ki pou koze apre, biensir. Apre sa, nou gagn 50% selman delev ki Ala enn sel pou gagn lokazion al liniversite. Ou imazinn ou kan ou konpar ou avek bann pei for. Ok, kouma nou dir, be nou tre, tre lwin de sa staz ki nou bizin. Pa bliye, Lil Moris, nou workforce, li selman, sinpleman, kouma nou pe dir, le human capital, nou baze antierman sir seki nou bann sitwayin pou kapav fer pou nou. Parski, kouma ou kone, nou pena okenn resours autre ke not human, sa. E ki nou pe, malerezman osi, ki nou pe trouve, bann elit, tou bann zanfan ki pe fer extrememan bien, ki nou ti bizin zot, zot tou pe kit pei pe ale, nou ena enn brain drain extraordiner. E anmemtan, nou, sak ane, apartir de lane dernier, nou pe zet 3000 zanfan sir lepave, atraver sa sistem ki pou gagn so bann detay taler. E osi drol ki sa pe paret, nou mank mindev dan lakonstriksion, dan laboulanzri, dan bann stasion desans, ou pou trouve ki partou mintnan, ena bann expatriye ki pe travay, kan nou trouv drol ki noumem, nou ena tan de workforce a Lil Moris. Bann metie osi pe disparet, bann plonbie, bann elektrisien, ainsi de suite. E kifer pe ariv sa? Se zisteman parski nou pena enn plan dansam pou lavenir de sak anfan dan sa pei la. Toulezour, tou pri legim pe monte, me pena okenn sistem pou nou kapav fer nou bann zanfan al dan ladireksion agrikol. Nou pe koz blue economy, kan ou pou demann bann zanfan, personn preske pa kone mem ki ve dir sa. Alor, kouma ou expect ki nou kapav prepar Lil Moris de 2040 ziska 2050? A ki letor? A ki letor, poz la kestion? Se normal ke letor revien o gouvernman. Parski zame zot inn fini ena enn politik de ledikasion. Al ekout tou bann sindikalis, bann ansien minis ki inn koze zordi, zot dir ou, zot tou pou dir ou ki depi 2014, pa'nn fini ena enn vre politik dedikasion. Seki pe fer, sinpleman par akou, pou ena enn problem par la, pou ena enn problem par la, alor nou sey get enn ti kou, kouma nou kapav mont enn ti program, kouma nou kapav prepar enn ti program pou nou kontkare. Me se pa koumsa ki nou prepar lavenir enn pei. Alor, Lil Moris, kouma nou kone, nou ledikasion, li kase an pre-primer, primer, segonder, tersier. Azordi, nou pou pran trwa aspe. Nou pou pran le pre-primer, nou pou pran le primer e nou pou pran le segonder. Nou fer boukou konferans le segonder. Ena boukou issue konserne dan le segonder, me nou pou pran petet kelke-zin selman. Me azordi, exsepsionelman, mo krwar dan okenn parti isi pa'nn tro koz sa. Mo pa'nn tann okenn konferans de pres la-desi, sur le pré-primer. Ok? Alor, resaman, seki gouvernman inn fer, net ou tann dir éducation gratuite pour le pré-primaire, me la osi, ou tann sa kantite lekol ki pa anvi rant dan le sistem, nou poz nou lakestion kifer. Alor, parmi nou azordi, nou ena enn edikatris ki travay boukou dan le pré-primer. Li ena anvi zwenn nou e li donn nou boukou, boukou koudme o nivo de ledikasion. Azordi, zot pou gagn lokazion ekout li sur le pré-primer, ki bann problem. Avan mo pas li, net mo pou fer zot sa, pa bliye ki nou depans 10 miliar de not larzan dan ledikasion, e malerezman, poz nou lakestion, mo pou la, eski nou pe servi nou larzan a bon esian, value for money? Mo pou revinn. Pli tarde, mo pou pas zot Chandini, ki pou koz lor le sistem di pré-primer avek ledikasion gratwit ki fek rant an ze. A twa, Chandini. Bonswar zot tou. Zordi se primer. Kouma zot kone, pre-primer, li zwe enn gran rol vital kote olistik tou nou bann zanfan, kot nou experyans lintelektiel, le fizik, le sosial e lemosionel. Nou sistem aktiel de pre-primer, se kwa? Nou sistem aktiel de pre-primer, li bien bazik, kot nou aprann zanfan la kouma trap so kreyon. Parski sa pou ed li azordi, dime e dan lavenir. Nou pe vinn ek bann tem, nou servi bann tem kouma education, independence, Diwali, Christmas, kot sa bann zanfan kouma progrese dan lavi e zot konn bann zafer ki, se kwa enn fet dan Moris. Ok? Nou osi montre bann zanfan de zenn az, se kwa ladisiplinn, le respe. Parski azordi, nou al dan enn sipermarse, enn dimoun li pa mem dir enn bonzour, enn bonswar. Gouvernman ki pe propoze? Gouvernman pe propoz enn grant in aid scheme kot le Premie Minis finn met an viger lane dernie, e sa inn vinn an viger sa lane la. Kot sa inn vinn an viger sa lane la. Dan sa grant in aid scheme la, gouvernman pe propoz pou pey so bann teaching staff, non-teaching staff, e pou pran sarz de so bann batiman. Nou osi note ki 400 lekol finn rant dan sa scheme la. Sa konsern 12 000 zanfan. Nou bizin kone kot sa pou ale. Parski sa bann zanfan, samem bann zanfan de demin. Pa nek vinn dir aster tchatcha, aster tchatcha. Tchatcha bizin kone sa bann zanfan la, samem bann lavenir de demin. Ki ena de pa bon ladan? Kouma zot kone, resaman, 151 lekol pa'nn finn rant dan sa scheme la. Eski sa sistem la pou diminie nou literacy a Moris? Bann paran prefer pey enn gro som larzan, me zot kone zot bann zanfan pe gagn enn ledikasion de kalite, de baz. Ki nouvo nou pe propoze o sin de Linion Moris? Kouma zot kone, o Linion Moris, nou pe propoz, premierman, antan ki mwa, edikatris, zame mo'nn tann enn parti pe voice out pou le pre-primer. Zame mo'nn tande ki zot pe vinn valoriz bann profeser de pre-primer. Toultan zot pran nou ba, tre ba, tre ba, touletan nou res ba mem. Nou bizin esey Linion Moris pou esey kolabor avek lekol, leparan, lelev, parski kan ou kit enn zanfan dan lekol, pa savedir ou responsabilite inn fini. Kan ou pe kit enn zanfan dan lekol, ou bizin kone ki travay li pe fer, ki li pe manze, ki li pe fer enn zourne. Normalman, kan nou avoy enn zanfan lekol depi 3 an, mwa, mo ti pou konsey bann paran de pran enn ti karne, ekrir, pas tou zot mesaz a bann profeser. Esey kone ki zot zanfan pe fer alekol, ki zot pe promouvwar. E osi, mo ti pou ankouraz bann profeser fer boukou outdoor learning. Parski enn zanfan de 3 a 5 an, zot pa kapav res dan enn klas toufe, toufe, toufe enn zourne. Outdoor learning, sa pou promouvwar boukou bann zanfan pou epanwir, pou grandi, zot pou libere. E mo ti pou propoz osi, ankouraz bann zanfan, pa nek lir, pa nek tablet, pa nek portab, me asiz ek zot bann zanfan, gete ki zot bann zanfan pe fer, lematin, tanto, lazourne. Esey valoriz nou bann zanfan, esey valoriz nou bann profeser. Parski a Moris, nou bann profeser pena lavalorizasyon. Bien, bien tigit. Mersi boukou. Mersi, Chandini. Alor, seki nou retenir, savedir, ena enn travay de baz o nivo di preprimer ki extrememan inportan. Vire tourne, Chandini inn revinn lor la, se enn problem de curriculum ki extrememan inportan. Souvan defwa nou poz nou lakestion, biensir, kifer apre 6 an, o nivo de PSAC, enn zanfan pa mem kapav ekrir enn ti mo angle, pa mem kapav ekrir enn ti mo franse, e mem pa kapav fer enn ti kalkil. Alor, le problem petet se la ou le bas blesse, avek de le depar mem, e li'nn fer ou konpran ki malerezman, de le depar mem, ena bann inegalite extraordiner, ok, ki deza paret o nivo di preprimer, kan zanfan la deza ena 3 an, 4 an. E nou kone, nou tou, devlopman enn zanfan, laplipar so devlopman, se ziska laz de 5 an. Alor, seki nou pe rod konpran dedan, nou, a Linion Moris, biensir, demin, nou pou make sure, parski nou pa kapav donn ledikasion gratwit, apre, kouma dir, travay la inn fini. Se pa sa, se pa sa. Parski ke se swa primer, ke se swa segonder, mem problem. Li donn gratwit, apre dir korek, kouma dir, travay inn fini. Non, zot pa pe make sure ki sa travay la pe rann a lapopilasion seki li bizin. Okenn zanfan, dapre lord, si ou get bien, si li fer travay la kouma bizin, pa ti gagn drwa nou ariv sa staz de PSAC la, e demin nou ariv sa problem de extended la. E avek li, tou so problem ki pou vini apre. So Bright Up, so Technology Pathway, ainsi de suite, ki taler ou pou tann enn tipe. Alor, mersi Chandini pou tou sa. Alor, mwa, mo ti enn ansegnan e rekter de karyer dan le segonder. Me, normal, mo'nn koz boukou le segonder. Mo pa dir mo pa'nn tro swiv le primer, me azordi, mo pe gagn lokazion koz enn tipe lor primer mem. Ok? E mo'nn trouv sa extrememan interesan, fondamantal, parski mo'nn gagn lokazion koz avek de trwa profeser, de trwa stakeholders dan le primer, e mo'nn gagn, lerla nou koumans konpran ou le reel, kouma dir, ou le problem reel ete, ou le bas blesse. Alor, nou ena enn sistem, biensir, dan le primer, kot leklas, normalman, seki bann profeser dir mwa, souvan defwa, son bonde, nou ena 40 zanfan dan enn klas, me se normal ki lerla profeser la fer mwa konpran, si ena kat ou sink zanfan dedan, ok, ki fer deza enn bon poursantaz, ki enn tipe alatrenn, alor li pa gagn letan okip sa bann zanfan la, parski normal, li ena enn syllabus a konplete, so met lekol deryer li, so inspektora deryer li, alor ki li pou kapav fer? Alor, si nou pran li dan sak klas pou ena kat, sink zanfan koumsa, alor ki pou arive? Il est vrai ki mo tann dir, lerla bann la fer mwa konpran ki mintnan nou ena enn sistem de support teacher. Me sa ve rien dir. Enn support teacher, me kouma bann la inn rakont mwa, pa ve dir ou net pran li, ou net met li la, li pou ed sa bann zanfan la. Me ena enn bann problem tre, tre sansib laba. Tre, tre sansib, parski paran la mem, lerla, li dir, "Be kifer ou pe pran mo zanfan, ou pe met li ek sa lot profeser la, kan li ti dan sa klas de 40 zanfan la?" Me se la kot ou bizin atak bann problem la. Enn minis, par exanp, li bizin konn, nou apel sa bann red flag normalman. Se sa bann problem, ou bizin konn atak sa bann problem la afon laba mem. Laba mem. Ou kapav met ou sistem de sipor, ou kapav met ou sistem dakonpagnman. Fasil sa, li pa enn problem. Taler mo pou rakont zot, par exanp, lexperyans personel dan segonder, kouma nou fer li. Ok? Zis pou mo fer zot konpran, savedir, vwala, par exanp, kot sa problem la. Biensir, nou dan le sistem de automatic promotion, mo pena nanye kont sa, ok? Me biensir, nou bizin make sure ki sa bann zanfan la, nou ena enn sistem de kontrol, d'inspektora, me kifer nou bizin atann ziska 6 an pou apre nou realize ki 30% bann zanfan pa konn lir, pa konn ekrir, pa konn ekrir zot nom, ok, pa kapav fer sinp ti kalkil. Alor nou, o Linion Moris, nou promet zot, ok, ki sa sistem de primer la, e zisteman le preprimer, se la kot nou bizin atak le problem afon, e biensir avek nou bidze de 18 miliar, si ena pou redistribie, repositioning of funds, nou apel sa, nou ena pou fer li, parski nou bizin donn larzan kot bizin done. Ok? Pou ki nou pa retrouv nou avek sa bann problem la alafin di sik de 6 an. Pa apre 6 an ki lerla nou pou al atak par bann akou. Sa se le gro problem de primer, biensir, e apar sa, bann profeser inn fer mwa konpran ki se pa fasil pou zot pou fer zot klas. Mintnan, an sistem de promosion, avek problem sirtou ki zot gagne avek bann paran, pena, zot lese a emem. Azordi mem, par exanp, ou pou tann dan radio, dan tel lekol finn ena tel problem, e normal, radio pou kontan voice out sa bann issue la, ensi de swit. Finalman, nou pe kas latet ek bann problem. Bon, li pa sipoze arive, me kifer li arive, li pa gagn drwa arive, sa bann zafer la. Ok? Alor, sakenn bizin ena so rol a zwe. Nou curriculum, par exanp, mo tann dir nou curriculum, li tro bias, nou kontigne ek sa sistem akademik, akademik. Nou pa fer okenn, nou pa gard okenn letan pou sa bann, nou kone koz life skill, koz lot, ensi de swit. Me zordi kifer ti bizin gagn otan aksidan de la rout? Kan Zapon pena li, a Singapour pena li, dan lepei skandinav pena li. Kifer ena otan ka de domestic violence kan sa bann pei la pena? Se parski zot sistem dedikasion, sa bann zanfan la, zot konpran, parski nou, parey kouma nou fek dir, ok, enn personn, li bizin gagn so kote akademik, me osi li bizin konn viv dan lasosiete, li bizin konn sa, be tousala bizin et pri an konsiderasion. Alor, nou promet zot ki avek nou, be se koumsa, nou pou ena enn sanzman profon, ok, dan le sistem de curriculum, dan le sistem de, biensir, formasion de profeser, e biensir, enn bon sistem de quality control, quality assurance o nivo di primer. Pli tar, petet, si nou gagn ankor lokazion, nou kapav elarzi plis, boukou plis sir le primer, ok? Me pou le moman, mo pou pas zot Mirela, parski ena boukou problem dan le segonder ki'nn etale depi kelke zane, depi 3 an, 4 an, nou, enn deryer lot, nou pe trouve mem, finn gagn problem avek online teaching, rekritman de profeser, zot PGCE, bann managers de kolez, grants formula, bien resaman, biensir, le gro extended, so Bright Up, so, e ensi de swit. Me mo pou pas Mirela ki pou etal kelke problem parmi tou sa seki mo'nn koze lor segonder la. Mirela. Alors, bonsoir tout le monde. Bienvenue. Merci beaucoup pou zot prezans e mo dir enn sali spesial tou bann ki pe get nou online. Kouma zot kone, zedi prosin, a set mem er la, tou bann zanfan ki'nn konpoz la SC pou an posesion de zot rezilta. Biensir, pou ena boukou de, mo espere, pou ena plis de ke de dram. Dan Linion Moris, nou ankouraz lexselans. Sa, fode tou dimoun konpran li. Ok? Tou profeser, kan li fer so klas, li les so zelev gagn kredi, gagn good, gagn very good, gagn distinksion. Se normal. E mo krwar tou paran osi, li atann ki so zanfan gagn the best result posib. Me, dan sa sistem kot nou ete la, nou ena enn gro problem parski pou enn zanfan pas an HSC, li bizin ena sink kredit. Biensir, tou bann ki ena sink kredit e mie, distinksion, et cetera, zot pou monte, nou bien kontan, tanmie. Me lakestion e, ki nou fer avek sa bann zanfan ki pa'nn gagn sink kredit? Estudiantin la pou lor pave. Ki zanfan la swa li ena, swa li refer so Form 5, swa li al deor, li al bat bate, li gagn ti travay kot li fer li explwate toulezour. Donk, si li refer so Form 5 set fwa si, e ki ankor enn fwa li pa gagn so sink kredit, la se definitif, li deor dan lekol. E a 15, 16 an, 17 an, mwa mo trouv sa enn dram ki enn zanfan, li livre a limem, avek sirtou tou bann problem ki ena, ladrog, et cetera, kot bann paran zot pe vinn depase par tou sa bann problem ki ena la. Dan Linion Moris, mo panse nou bizin introdwir de sistem. Biensir, tou bann ki gagn sink kredit, zot al fer zot full HSC, san problem. Me bann ki pa'nn gagn zot sink kredit, zot bizin kapav fer de A-level omwin. Parski de A-level, li donn akse a liniversite. E mwa, personelman, mo'nn temwin boukou delev ki pa'nn briye alekol o nivo de Form 5, ki'nn fer zot HSC, ki'nn fer zis de A-level, me ki'nn al liniversite apre e ki azordi se bann gran profesionel. Donk, li inpansab ki aret karyer enn zanfan a 15, 16, 17 an, sinpleman parski li pena sink kredit. Nou bizin introdwir de A-level, fer enn plan, fer enn timetable ki nou ena sa de la, full HSC e nou ena GCE. E enn kestion osi ki toultan mo poz mwa, se kan PSC rekrite dan lesekter piblik, bizin ena sink kredit, avek biensir degre, master, et cetera. Me si enn dimoun li pena sink kredit, malgre ki li ena enn degre oubien ki li ena enn master, li pa kapav travay dan sekter piblik. Mo pa kone mwa, li enn aberasion pou mwa. Ok, si enn zanfan inn kapav apre al fer so bann letid tersier, si li kapav fer enn master, me kifer akoz sink kredit pe frenn li pou gagn enn job dan lesekter piblik? Mo panse ki nou bizin reflesi seriezman lor sa problem la, parski li enn kiksoz ki vreman pa normal. Deziem zafer, deziem tem, mo krwar ki inn boulvers Lil Moris, se biensir lexamen NCE e sirtou nou bann zelev dan Extended. 3.2% an 2022 e 8.9%, si mo pa tronp mwa, an 2023. E a nou gran etonnman, la direktris de la MES inn trouve ki ena enn satisfaksion de sa par, parski inn sorti 3.2, inn vinn 8.9. E dapre nou ransegnman, e bann profeser ki'nn trouv bann papie, le nivo de sak papie inn mari bese. Zisteman, mo krwar minis la inn donn bann konsign, anfin, mo pa kone, e ki bes nivo bann papie, bann kestionner, e osi bes manier korize. Donk, pou sorti 3, pou ariv 8.9%. Me le problem ladan, biensir, bann ki'nn pase, bien bon. Me kan ou bes sa nivo di kestionner la, fode pa nou bliye, kan sa bann zanfan la sorti NCE, zot pou al dan Form 4. E kan zot pase, mama, zot dir, "Super, zot pase," zot bien kontan. Me le nivo ki zot konpoze avan, li pa match ditou avek seki zot pe fer an Form 4, e zot bizin al konpoz Form 5 apre. Donk, se enn gro problem ki ena a se nivo la dan bann lekol. Kanta bann Extended, Pritam inn koz sa taler la, dan primer, sa bann zanfan la, premie fwa dan mo karyer, lane dernie, mo'nn gagn lokazion travay, pa boukou de period, me mo'nn gagn lokazion travay avek bann Extended. E mo kapav dir zot se bann zanfan extraordiner. Me ki ena boukou, boukou de problem. E fode pa nou krwar ki tou dimoun dan Extended se bann zanfan pov, se pa vre. Me lamazorite, si li pa lapovrete, se bann problem familio ki vreman enorm. E mwa, mo'nn boulverse par seki mo'nn tande, parski mo pa ti krwar existe, kapav existe bann zafer koumsa dan bann fami. Biensir, eklate, kot ena ladrog, kot ena, anfin, terib. E sa bann zanfan la, deki zot rant primer, zot pa pase. E olie ki sistem la gete kot problem la ete de le primer, non, zot monte. Zot eswe, zot monte. Zot reeswe, zot remonte. Alor, tou lanfans de sa bann zanfan la, se lesek. Donk, zot grandi avek sa nanye ki se lesek. E kan zot rant dan segonder, mwa, mo'nn viv li, mo'nn trouve, ena vreman zanfan ki pa konn ekrir zot nom, zot. Me kouma se posib dan 6 an, to pa konn ekrir to nom? Kouma se posib to pa konn konte? Mwa, mo'nn deza koz sa dan, mo pa kone si enn konferans de pres, enn zanfan, mo trouve, anfin, li pa pe konn konte, li ale al lakantinn avek enn biye. Lerla mo dir li, "Be kouma to kone ki bannla inn rann twa som ki bizin?" Li dir mwa, "Be madam, seki rann mwa samem." A se pwin la. Se tris, se siper tris. E sa bann zanfan la, mo kapav dir zot ki zot swaf de savwar, zot swaf d'aprann, zot fatige ki met sa letiket esek la lor zot. E se lankadreman, erezman mo travay dan enn lekol, mwa, kot nou ena enn lankadreman vreman extraordiner, kot nou ed sa bann zanfan la. Nou pa zis ansegnan, nou bann mama pou sa bann zanfan la, mo kapav dir zot. E mwa, mo panse, propozision de Linion Moris, se ki extended, ou kone sa bann zanfan la, deza zot ena bann problem, kouma mo fek dir, tre personel. Donk, pou zot nef period, koumsi bour zot krann avek angle, franse, matematik, sians, et cetera, zot pa kapav asimile. Nef period enn zourne pou zot, se tro. Donk, bizin lamwatie zourne, zot fer akademik, parski inportan, biensir, ki zot konn ekrir, ki zot konn konte. Apremidi, nou bizin donn zot lasans de fer seki zot kontan. Par exanp, ladans, le chan, le teat, lapintir, me kiksoz kot zot pou epanouir e kot nou kapav dekouver telman de talan. Donk, mo panse ena enn gro travay a fer a se nivo la. Mo ti a kontan pran se swar, se bann zanfan ki ena enn andikap. Mo pa kone si zot realize ki bann zanfan ki ena enn andikap, li tre difisil pou zot gagn akse, sirtou o segonder. Anfin, mwa, dan mo karyer, zame mo'nn trouv enn zanfan vini, dizon, an fotey roulan, pe vinn swiv bann kour. Zame mo'nn trouv sa. Mo poz mwa lakestion, me ki zot fer sa bann zanfan la? Parski bann zanfan, zot kapav ena diferan nivo d'andikap, biensir, me ena bann andikap kot bannla tre intelizan e zot kapav vreman aprann. E nou sistem kot nou ete an se moman, li pa permet sa bann zanfan la epanouir. Bann rar zanfan ki reisi rant dan le segonder, koumsi nou bann zenes, kouma mo explik zot sa? Pa'nn montre zot se kwa lanpati, pa'nn edik zot dan sa sans la. E zot kapav bien blesan e bien move anver bann zanfan ki ena enn andikap. E mo panse ke lanpati, li fer parti di sistem dedikasion, parey kom le bonn manier, parey kouma le kote akademik, li tre inportan osi. Edik nou bann garson e nou bann tifi. E la, taler la, Pritam ti pe koz violans domestik, e mo ti deza dir sa osi, ki nou bizin ena enn period par semenn omwin, ke se swa pou le garson e pou le fi, pou dir bann tifi, zot gagn drwa dir non, e pou dir bann garson, zot pa kapav fer tou seki zot le. An rezime, mo pe dir sa la, hein, me mo panse li bizin enn program etale de le preprimer, avek le mo ki fo, biensir, e evolie o primer e segonder, biensir, li evolie avek zot laz, lafason de dir. Donk, pou an revenir a bann zanfan ki ena enn andikap, dan Linion Moris, mo panse ki nou bizin ouver nou bann lekol pou sa bann zanfan la. Bann zanfan ki ena potansiel, ki kapav aprann, ki kapav gagn enn sertifika e ki kapav travay demin. E nou bizin fer an sort ki Leta, le gouvernman, zot amenaz nou bann lekol avek, par exanp, bann ranp dakse, oubien bann twalet spesial pou bann zanfan ki bizin. Me nou bizin fer kiksoz, se pa posib de lese sa bann zanfan la sur le pavé koumsa. Donk, nou ena trwa kategori sur le pavé, bann ki pena 5 kredi, gete ki zot pou fer, bann NCE Extended, gete ki zot pou fer, e bann otreman kapab, kouma nou dir, ki pa kone, pena okenn sistem, pena okenn akey, pena nanye pou zot. Donk vwala seki mo ti anvi dir se swar, parski mo panse se trwa bout tre inportan pou le segonder, e mo panse ek Pritam, ki enn nou prezidan komision, nou travay boukou, e Chandini, et cetera. Nou pou kontigne travay lor sa bann dosie la, e Mo espere vreman ki demin nou kapav met sa bann sistem la an plas. E avan de termine, mo ti anvi dir enn bonswar spesial a Stéphanie, ki prezan se swar parmi nou. Li ti enn nou bann zelev e mo ador li. E mo siper kontan ki so bann paran ek li zot la zordi. E mo dir li, tu as le potentiel, ma fille, continue. Mersi. Mersi, Mirella. Tre bel expoze. E kouma mo dir, Wi. NCE Extended. Andikap? Wi. Wi. Ah, ok. 4 an. Wi. Wi. Me zot dan enn klas apar, alor. Apar, parski vreman, zot pa konn basic, zot pa konn. Wi. Alor, zot pa pou kone. Wi. Hein, nou bizin repran tou seki nou ti sipoze fer depi primer. Dakor. Konpran? Se sa ki nou apel Mersi. Sa ki mo ti bien konpran. Zisteman, mwa, si mo kapav azout lor la, parski mwa, mo'nn viv tousala kouma enn rekter, ok? Bon, apar, swadizan, le gouvernman, li met enn sistem kot zanfan la, mem li'nn fer PSAC, dan mem lekol ki bann zanfan ki'nn pase. La, met zot, si pa form enn, seki nou apel mainstream la, met zot sa. Apel sa inclusive. Me inclusive, finalman, li vinn selman ant gime. Kan ou al get reelman sur le terrain, li pa sa ditou. Li pa sa ditou. Ou bizin al gete, par exanp, mwa, mo'nn viv lexperyans a Bambou. Wi, non, ou trouve kouma vreman ena enn disparite. Alor, vremem, savedir zame nou'nn atak le problem. Nou res dir sa, nou pe dir sa depi toutaler. Le curriculum pou sa bann zanfan la, li bizin konpletman diferan. Inclusive pa neseserman dir ou met li dan mem klas akote. Par exanp, dan primer, ou dir zanfan la li feb, abe ou met li dan sa klas 40 zanfan la, abe, pa fer enn ti travay apar li. Alor, tou sa, si nou pran sak size koumsa, nou kapav res koze mem la, madam. Zis pou dir ou, se pourkwa nou pe fayir dan nou sistem. Mersi boukou. Ale. Savedir, Mirella, mo pou trap de, mo pou revinn lor de pwin vit, vit. Ki to dir, parski mwa osi, mo'nn fer sa le veki. Mo'nn fer koz Bambou. Mo ti rekter a Saint-Aubin, par exanp, dan lezane 2010, 2011. Lerla, ti vinn sa zafer, de size o nivo senior, trwa size o nivo senior, kapav monte. Ou kone ki travay mo'nn fer? Enn lekol ti pe gagn 30%, 40% senior pase sa. Dan le dezan, nou resi mont enn klas HSC. Laplipar sa, enn vintenn ki ti al fer sa klas HSC la, zot tou, preske tou ti pas HSC. Preske tou ti pas HSC, e enn de ki pa'nn resi pase isi, inn gagn sa. Ou kapav dir sa bann zanfan la feb. Alor, seki vedir, ma zis imazinn kouma nou res dir, si sa bann zanfan la pa ti gagn zot sans, ki ti pou arive? Me malerezman, ankor enn fwa, zot inn fer zot degre, parski zot inn pase, zot inn al fer zot degre, zot inn gagn zot D level, liniversite inn aksepte zot, me kan zot inn retourn a Moris, le problem se sa kou la, zot inn bit a sa zafer de PSC ki dimann 5 kredit. Alor, an amon, parey, si nou pe fer bann sistem koumsa, an amon, nou bizin pa sa. Pa, fode pa. Aster pe krwar, kouma dir, kan nou remont sa 4 kredit, 5 kredit la, nou pou gagn zanfan pli malin pou al fer HSC. Se pa sa ditou. E zot met sa dan latet sertin paran, zot kas sa sosiete la, bout par bout, zot met sa bout dimoun la kont lot dimoun la. Seki so zanfan fer bien la, savedir li look down enn tipe lor sa zanfan extended la. Seki extended la, li ena enn lot regar mefian anver sa lot la ki so zanfan pe arive. Me eski sa kalite sosiete la ki nou bizin? Alor, mwa, mo dir ki non, ok, tou zanfan, tou zanfan ena zot potansiel dan li. Ok? Alor, le problem, se pirman politik. Alor, nou gagn konpran, par exanp, si zot pe met enn zafer free, zis zot deryer lide politik. Resaman, nou gagn le problem. Alor, parmi nou azordi, Daniela, Ok, inn koz boukou lor KM avan, dan sa, hein, nou rekonet lavaler di kreol morisien, inn primer, pre-primer, primer, segonder, li ariv sa, apre, suddenly, out of the blue, non, li pa kapav fer HSC. Come on. Ok, kouma nou kapav fer enn zafer koumsa? Zanfan la inn fini fer tou sa size la, me ki size li pou al fer apre, si li pena lezot opsion e li bon dedan? Nou pe gagn doktora mintnan zordi an kreol morisien, e ou pe anpes zanfan la al fer so HSC avek enn size ki ti apel kreol morisien. Come on, kouma nou ranz dir? Me koumsa, kouma ena dot. Nou ena osi parmi nou, Dokter Sita Dinia, de zour avan, li ek Fadil, zot inn fer enn gran program de laformasion ki nou pa'nn gagn lokazion touse azordi. Sita ena de soz a dir, ok? Me neanmwin, nou'nn gagn lokazion azordi koz enn tipe lor pre-primer, lor primer, lor segonder. Nou'nn sey anglob tou. Nou'nn koz enn tipe kom pedagog, me nou, zordi, nou pe koz osi kom politisien o nivo de Linion Moris, ki nou lafors. Si ena pou lezifere, nou bizin lezifere. Nou pa kapav net dir zanfan, nou net sanz isi, sanz laba, ok, parey kouma sa zafer trwa kredit la. Alor, nou pa kapav net lezifere, apre nou pa kapav res sir nou pozision, parey kouma pou kreol morisien. Apre, kouma dir, nou les enn pwin d'interogasion partou, partou. Non, non, nou rod solision a tou sa bann problem la. Nou kre sa sosiete de demin la. What the child get today, nou ranz dir, it will be reflect on society demain. Se normal, se osi sinp. Seki ou donn zanfan la zordi, demin. Apre zordi, ou vinn koz problem ladrog. Zordi, ou pou vinn koz problem domestic violence. Zordi, ou pou vinn koz tel, tel problem. Par limem, li ti pou mor sa bann problem la. Pa ti gagn drwa exis si nou ti donn ledikasion ki bizin. Zis pou dir ou, savedir kouma, ok, sa gouvernman la ek sa minister de ledikasion la, zot inn fayir, pa zanfan ki inn fel, bann la mem inn fel dan zot tas. Les mo dir ou. E nou, nou la pou koriz tou sa e nou make sure ki tou zanfan de demin, ok, pou gagn enn avenir an roz, pou ki, kouma nou dir, an 2040, an 2050, nou fier de sak anfan ki pou vinn enn sitwayin de demin. Mersi boukou pou zot atansion. Si ena kestion, nou kapav pran li, hein, si ena enn kestion. Wi. Wi. Wi, se bon. Non. Qu'est-ce que vous allez faire avec les leçons particulières en primaire, cinquième, sixième et secondaire ? Qu'est-ce qui va se passer avec ça ? Parce qu'aujourd'hui, moi, j'ai vu mes enfants, il fallait les envoyer aux leçons particulières pour qu'ils puissent avoir un meilleur résultat. Mais qui vous fait avec ça ? Me se pa le sistem mem, kouma nou dir, nou koz lor la depi le komansman. Se pa le sistem mem ki ena anzandre sa. Parski dan le sistem, kouma ou trouve, enn zanfan, li fo, enn zanfan li al latrenn, me si o nivo de lekol mem, ok, les choses se faisaient de la bonne façon, ok, nou ti pe kapav fer les choses, tou zanfan ti pe kapav reisir dan seki zot pe fer, profeser la pe gagn formasion ki bizin, li pa ena 40 zanfan dan so klas of different mixed abilities pou li look after. Mo sir e sertin ki ledikasion, parski oparavan, si nou rapel bien, 20 an, 30 an de sela, 40 an de sela, se te pa tro neseser parski tou seki ti pe kapav fer o nivo de lekol, li ti anpleman ase pou nou zanfan la pas so lexamen. Me demin, se sera parey, ok, si zanfan la, le mal, se ki o nivo de lekol, zanfan la pa pe resi gagn seki li pe bizin. Lerla, e sa li vinn enn, kouma nou pe dir, enn lekours, e apre, biensir, avek tou sa zafer ki nou dir, bizin gagn tel lekol, bizin gagn tel lekol, nou get away with the junior scholarship, nou vinn dan CPE, lerla inn apel sa rat race, nou get away with it avek PSAC, me zordi ou al dan Saint-Aubin, ou dimann enn zanfan ki lekol li pou ale, li pena enn bon lekol pou li ale. Pou dir ou fransman, me si li ti garanti ki sa lekol li res a Souillac la, li kapav al enn lekol a Rivière Zangi ki pe ofer enn osi bon ledikasion parey kouma sipa Sodnac SSS oubien Ebene SSS, mo pena nanye kont okenn sa bann lekol la, biensir, me biensir, leparan pa ti pou bizin trouv sa mwayin la. Nou bizin atak le problem alabaz, nou bizin donn bann zanfan la tou seki bizin, ek le lozistik ki bizin, lekol ki bizin, zot tou bizin at par. Nou pa kapav net blage, vini blage, dir nou ena tan lekol, sipa 200 lekol, 300 lekol dan Moris. Kan mo'nn koz, par exanp, yer mem mo pe koz ek bann profeser, ok, dan lesid, wi, non, si li res a Rose Belle, mintnan, koumadir, li ena zis tel lekol li kapav ale, parski lekol la, malerezman, li pa pou kapav. Pourtan, se pa lakantite lekol ki mank, me se sa rat race la, kouma nou pe dir, rat race la pa'nn fini. Le problem, se ki zanfan ankor lager, paran ankor lager pou met zot zanfan dan sertenn lekol. Ok, kifer nou pa travay li de lot fason, kouma nou pe dir backwards? Tou lekol, tou lekol, zordi nou ena lekol partou, dan tou lekwin de lil Moris, tou sa bann lekol la ti bizin kapav ouver. E nou'nn montre li, mwa kom rekter, kouma mo pe dir ou, j'étais à Saint-Aubin, à Sanguinet, nou'nn montre ki sa bann lekol la, par exanp, zot kapav gagn gran, zot kapav avek enpe defor, ok, avek le personel, zot kapav extrememan bien, osi bien, ok, ke lezot lekol. Mo ti mem a Royal Port-Louis, les mo dir ou fransman. Zanfan depi Cap Malheureux ti pe al Royal Curepipe. Zis pou donn ou enn lide. Kifer? Parski inn fini ankre dan so latet, mem dan Kolez Rwayal, Kolez Rwayal, lot la pli bon ki sannla. Me pourtan, an lespas de, mo rapel, dan 5 ou 6 ane, ok, Royal Port-Louis inn fer osi bien, sinon inn koumans bat Royal Curepipe osi, hein, pa tro lontan, 2016 de sela, e ainsi de suite. Me si nou kapav ena bann zafer koumsa, krwar mwa, sa problem la pou rezoli par limem. Nou bizin, dan lezot pei, se koumsa. Dan tou lekwin, dan tou kwin pei, ou ena bann lekol ki at par. Sa problem ki nou pena bann lekol at par la, alor li'nn kree enn problem extraordiner. Mo kapav reponn boukou, boukou lor la, ok? Me mo aret isi parski petet pou ena dot kestion. Mersi. Ou kapav evalie enn profeser si li pe perform korekteman, li? Ah, ena enn sistem de sa. Zisteman, la si, kouma nou pe dir, ena enn sistem de quality assurance, enn sistem de quality control ki nou bizin met sir plas. Nou pa kapav net les lesoz ale koumsa mem, kouma nou pe dir, nou pa kone kot problem la ete. E nou pa dir li kom enn kontrol pou du mauvais côté, hein. Se plito kom enn gid, kom enn sa, pou nou montre ki, bon, la, les choses vont pas dans la bonne direction, ainsi de suite. Apre, les pou targets, kifer non? Enn lekol zordi, li kapav pe gagn 30%. Me demin, si li gagn 35%, vedir li'nn fer progre. Par kont, enn lot lekol, li'nn kapav tir 65%, me li pa an progre, parski avan, li ti pe fer boukou pli bien. Me ena boukou, boukou de soz a dir ladsi. Ok, boukou, boukou. Me malerezman, letan fer defo. Me sa zafer, kouma mo pe dir ou, si nou resi, e nou, nou kapav fer li. Fer tou sa bann lekol la vinn at par, ou pou trouve par limem. Par limem, boukou problem. Mem o nivo de extended, ou realize, mo'nn remarke, sa extended zanfan Bambous la, li konpletman diferan avek sa zanfan extended dan Curepipe la. Ena enn zafer ki apel spesifisite. Nou bizin konn tou lekol so spesifisite. Ki isi, a Moris, zot pa fer li. Zot pa fer li. Pran tou, kouma nou pe dir, put all of them in the same sa. Seki pe arive avek extended, seki pe arive avek 9++, seki pe arive avek sa. Ou pe fer li, fer li, ou pe ale mem, ainsi de suite. Me li pou fer, li pou kontigne fer, parski pa sa sistem la ki li ti bizin, sa zanfan la. Depi toutaler, nou'nn koz sa curriculum la. Wi, madam. Enn kestion bien, bien presi pou nou sef de komision. Wi. Kom koleg dan le mem domenn, nou toutafe dakor, tou bann dimoun ki prezan, ke le sistem aktiel, li'nn depase. Li'nn depase. Li'nn pouri, inn ariv ler pou ranplase. Olie ki li pe vinn avek bann sitwayin pou le fitir, kareman li pe detrir lavenir bann zanfan. Seki mwa, mo ti anvi tande de zot par, ki zot refleksion zot ena sur la parti sikolozik, kouma bann zanfan pe et trete aktielman. Parski lanfaz, nou kone li 100% lor akademi, me personn pa pe reflesi kelkepar lor la parti sipor sikolozik ki nou bann zanfan bizin. Parski nou bizin pa aveg o dram de bullying ki aktielman pe fer ravaz dan bann lekol. Desi, mo ti anvi gagn ou lopinion. Me zisteman, zisteman, Chandini inn soulev le pwin toutaler, ok, o nivo de lekol, o nivo de zanfan, nou met boukou lanfaz lor sa bann soz la, e ki ariv sikolozik. Me zisteman, la mem kot le bât bles, kot lapolitik rant dedan. Ou bizin dinamik, nou bizin res sanze, nou bizin res atpar, nou bizin konpran bann nouvo problem. Problem de bullying pa ti existe petet 40 an de sela. Problem de bullying zordi. Problem de domestic violence pa ti existe tan dane de sela, me nou bizin adapte. Nou pa kapav net, par exanp, met enn size life skills, apre gramatin tanto, mo krwar depi 6 an, inn met sa koumsa, 7 an. Lerla vire tourne mem zafer. Me ou pa update li, ok? Ena problem zordi, ena problem sur le chemin. Kouma nou arive 140 lamor sur le chemin, me tousala ou realize, get tou sa bann dram imin ki pe arive otour nou, kouma nou pe dir, li pirman sikolozik e li pirman akoz sa bann zanfan la. Ou realize sa 3000 zanfan extended la, ki'nn zet lor pave, ok? E zordi, e pourtan, kouma Mirela inn dir, hein, al gete komie dedan ti kapav vinn tre, tre bon elektrisien, tre, tre bon sa, ou dan formasion, ou kone ki nou ti kapav trap sa. Lontan, komie zanfan ti pe al kolez Père Laval, ti pe al lise politeknik Forget, e ainsi de suite, ti pe pa pas par sa semin tradisionel la, zot vinn mekanisien dan Air Mauritius, zot vinn mekanisien dan CNT, mo konn komie koumsa. Me azordi nou pa trouv sa. Kouma dir, fer krwar zanfan la, kan li'nn fini, li'nn fini pou so kont. Se pa vre ditou. Alor, me, kouma nou pe dir, alor sa zafer sikolozi la, ti extrememan inportan, nou ti bizin, nou bizin adapte nou. Olie nou donn sa size la, lot size, 14 size, par exanp, dan segonder, ainsi de suite, nou fer plas pou sa bann zafer la. Ena, par exanp, ena pou dir ou zot ena sikolog, par exanp, o nivo de sa. Ou kapav ena kat, sink sikolog, kat zenn fi, mo pena rien kont zot, hein. Sa kat, sink ou sis zenn fi ki finn fer boukou de teori, me malerezman, zot pa konn sa bann problem la sur le terrain. Mwa, mo'nn viv sa ek mo bann garson. Kot mo'nn trouve kot bann sikolog, swadizan, vinn sa bann zanfan la, me finalman, se bann sikolog la mem ki, dan enn sertenn fason, ti bizin enn tretman. Zis pou donn nou enn lide. Komie, non, savedir ki vites nou bann zanfan pe avanse, ki vites nou bann zanfan pe avanse, li kapav enn zanfan tirbilan, li move, ainsi, me li ena dan li, li ena enn problem. Me kouma nou pe dir, bizin atak sa problem la o fon, o fon. Lezot pei pe kapav solv li. Nou aprann, nou aprann, nou aprann. Apre nou sey get enn ti kou ki nou kapav fer. Me mo dakor avek ou 100% ki sa an amon, le sipor sikolozik, li extrememan inportan azordi. Se sa le gran dram de not edikasion. Si nou kapav apel li edikasion, mwa, mo krwar inn vinn zis instriksion mintnan. Li nepli edikasion. Vous m'entendez là ? Bon. Et très bien exposé, hein, de les trois. Très bien. E mwa, mo ti pou met inpe lanfaz lor nou lasosiete, sirtou parmi bann zenn ki pe deteryore konsiderableman. Bann zenn d'aujourd'hui, par rapor a nou lepok, ena enn iniver de diferans, nou aksepte. Me kelkepar dedan, se bizin met lanfaz, kouma mo'nn dir taler la, lor ledikasion. Sa, se inperatif, primordial lor la. Mwa, mo dir, apar bann profeser, li ti pou bon ki dan bann lekol, ki li primer, ki li segonder prive, ti bizin met lanfaz, anplway bann dimoun konsernan le pastoral care. Sa li tre, tre inportan. Parski mo finn obzerve, mwa osi mo ti enn ansegnan de karyer, 30 an avan. Me nou get rezonnman bann zanfan, zot konportman zordi, mo sagrin pou dir li, hein. Mo pa kapav zeneralize, parski il y a toujours des exceptions. Me konportman la, pa bon ditou, ditou, ditou. Paran ena enn gran rol, dakor, ladan. Me zanfan, me dan lekol, ladministrasion e sirtou le minister de Ledikasion, ki bizin pran sa an konsiderasion, met bann pastoral care. Li kouma enn size mem sa. Met bann zanfan la dan labonn vwa, dan labonn direksion. Otherwise, they might spoil their future. Manier ki nou pe trouv ki pe pase dan pei, nou sistem ledikasion. Mwa, mo ti enn lay developer. Oh, mo pa onte pou dir li, mwa. Mo'nn pas siziem kan mo ti dan Form 2. E zordi, mo'nn vinn enn ziris. Mo enn profeser de karier. Mo enn zournalis. Dan bann ti lekol, fode pa nou met, we should not put a spoke in the wheel of the children, of the child. Pa met baton dan zot larou. Mo pran mo ka personel, si sa lepok la ti met mwa dan Standard, mo'nn fail, ki mo ti pou fer zordi? Mo ti pou kapav vinn enn ziris? Mo ti pou kapav vinn enn zournalis? Me ti pou pran mwa, kouma dir, ou pran enn vann diri, ler ou vann diri la, mo ti pou parmi sa bann latet la, ki pa ti pou kapav met dan tempo pou kwi, ou dan dekti pou kwi, mo ti pou parmi. Sa bizin fer tou. Mwa osi, kouma enn manm dan Linion Morisien, nou bizin lager pou sa, hein. Definitivman. Nou bizin lager pou sa e arete ar sa. Apre, enn lot zafer ki mo pa trouv korek ankor dan nou sistem, pa kapav ena enn minis de ledikasion pou met so epou kom direkter de la PSSA Bolom. Se konfli dintere, zot. Get sa bann managers kolez segonder prive la, kouma pe plengne zordi lor sa grant formula la, pe squeeze zot. Wi. Pe squeeze zot, pa pe donn zot larzan. Kouma dir larzan la, li sorti dan pos Misie Latchouman. Eskiz mwa, Misie Latchouman. Larzan la pa sot dan ou pos sa. E fode pa oubliye ki sa bann ti kolez la, kone komie intelektiel zot finn prodwir dan nou lasosiete morisienn? Ou kone komie intelektiel, bann kad? Pa met baton dan larou. Me tousala, li kre enn problem sikolozik. Kan ou tann dir kolez pe ferme, kouma dir, ti pe pouse kouma sanpion, mintnan li pe tegn partou. Tousala, li fer enn psychological effect. Li partou, tousala kontribie sa. Aster la, mintnan, mo pa blam tou bann kolez. Ena maladministration osi dan sertin kolez ki mo'nn remarke. Pa kapav zeneralize ankor. Me pou gid bann zanfan dan labonn vwa, ti bizin ena enn size spesial ki fer zot. Antrenn zot, fer zot swiv le bon semin. Parski mo sagrin, mo sagrin, mo dir li fran zordi, mo trouv bann zanfan dan Form 3, Form 4 pe koumans pran ladrog pou zot. Li vreman efreyan. Where are we going? Linion Moris, mo fer li konfians antierman. Nou la. Si demin, par lagras di Très-Haut, nou o pouvwar, nou pou netway sa sistem la, nou met enn sistem prop pou ki tou bann Morisien nou kapav trouv sourir lor zot vizaz, sirtou bann etidian. Je vous remercie. Mersi boukou. Mo trap li lor de pwin. Mo pa pou rant an detay, mo kone ou pe, le comprehensive grants formula, ou boukou pli a seval ladsi, me eski, kouma ou pe dir, nou ti bizin ariv ziska la azordi? Eski nou ti bizin ariv la? Parey kouma PGCE pou bann profeser, eski nou ti bizin ariv ziska la? Kifer touletan zot met lasari, kouma nou pe dir, devan lebef? Ok? Zot kre enn problem, zot mem artifisiel, ok? E biensir, le problem emann de fason zot nom zot bann dimoun. E pa zis laba, hein, pa zis dan ledikasion, ou kone, across Lil Moris an antie. Ok? atraver Lil Moris an antie pe ariv sa bann problem la, parski bann inkonpetan, bann dimoun ki pa bizin zot alatet de bann institision. Pa tou le merkredi, lerla dan MBC, ou pou trouv pou vinn fer gran, gran interview, ena dimoun pe dir ou, ah, zordi dimoun bizin kontan, ena de loto dan sak lakour, mo pa ti kone gran, gran sindikalis kapav vinn koz bann koze koumsa zordi. Oubien li pe trouv swadizan, boukou bann Morisien dan Kanada pe anvi retourn dan pei. Mo pa kone kot zot al sers sa, d'enn sertenn fason. Me mo remersie ou boukou, me mo anvi trap sa lot pwin ki ou pe dir la, sa zafer edikasion ek instriksion la. Rapel nou lepok, ok? Rapel José, ok? Kifer li pa'nn bizin al pran ladrog, ok? Kifer entel, kifer mwa mo pa'nn bizin? Parski dan mo lepok, dan tanto, mo ti kapav al get enn match foutbol ant mo kolez ek so kolez. Zordi, kouma enn ti problem inn leve, bann foutbol. Mo ti rekter Royal Port-Louis, gagn instriksion, pa gagn drwa pran par dan tournwa foutbol. Mo'nn bizin, sitan mo ti enn tipe, nou pa pou dir, se pa, d'enn sertenn fason, mo di Voltaire, se pa kwa, me mo pa go toe the line, mo fer mo bann zanfan pran par, e sa fer mwa gagn sa bann zanfan la, e zot ti mem gagn tournwa o nivo rezional, extraordiner, ziska zordi zot ankor koz sa bann zafer la. Aktivite, deba, hein, o nivo Sanguily, mo rapel sa kantite travay zot ti fer la, ti, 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 ti kolez. Ou kone sa bann ti zafer la, konbien li inportan. Lerla mem ki nou gagn sa zafer sosial la, interaksion. Me zordi tousala inn mor. Sakenn dan so kwin, sakenn ek so portab dan so kwin. Nou pena okenn tournwa. Kot nou bann ze interkolez? Kot nou bann tournwa, kot nou bann deba interkolez, ainsi de suite? Kot nou bann deba, tel, tel zafer, ou kone konbien kiksoz koumsa, dousman, dousman, nou inn tegn. E lerla li reflet o nivo sosiete. Zordi nou nepli ena tournwa foutbol, nou nepli ena sa bann gran, gran deba ki nou ti pe fer lor televizion la. Nou net amenn zis dimoun ki sided ar nou, e nou, manti, manti, nou fer bann deba. Vwala kot nou pe amenn nou sosiete. E toutaler, mo ti terminn par sa mem. Ok? Seki nou pe donn nou bann zanfan ozordi, it reflects the society of tomorrow. E malerezman, samem pe arive. Me nou, o nivo Linion Moris, kouma nou pe dir, an fors nou pe dir li, tousala pou sa, e li pa kout nanye pou sanze sa. Li pa kout, le bidze la, larzan la, ok, tou le fon son la, lezinfrastriktir. Enn lepok ti pe dir pena infrastriktir, pena lot. Sa kantite infrastriktir, okontrer, ena plis ki bizin. Ena lekol pe roul avek enn sel zelev ou de zelev, ainsi de suite. Mwa, mo kone. Ok, dan kolez deta, mo pe rakont ou. Nou pe dir, fer bann zafer, fer bann lodit, fer bann lodit, fer bann travay de konkre. Atak le problem de fon. Sa zanfan la ena tel problem, nou solv so problem. Ena enn problem de sikolozi antie dan Lil Moris, nou gete ki fason nou kapav atak sa. Pa nou manti, manti, ah, ena enn problem sikolozi, ale, ale, nou nom kat sikolog. Ok, fini. Koumsi problem la inn solv. Ah, bann zanfan pou fail la, pou refail dan 9 plus plus. Ale, nou fer enn write-up pou zot. Ainsi de suite. Epi koumsa nou pou roul sa pei la. Hein? This is the problem. Mersi. Yes. E lane dernie, ti ena sa mem problem, pa gagn 5 kredi pou al fer HSC. Donk, ti ena enn bann zelev ki ti pe refer Form 5 e nou ti pran enn desizion pou ed zot kot nou kapav. Mo ti swazir size Business Studies e nou ti ed sa bann zanfan la, kouma dir, zot kapav gagn zot 5 kredi. Premie zour, apel sa leson, mo pa apel sa, premie zour, parski mo ti, an pasan, mo premie job, sete profeser, Kolez Sin Zozef. Donk, ed zot, premie kestion mo poz zot, mo dir, nou pe fer Business Studies, donn mwa non enn biznes dan Moris. Personn pa kapav reponn sa kestion la. Kouma ou kapav explik enn sitiasion parey? Zisteman. Zisteman. E pourtan, bann zanfan inn fer enn size, swadizan inn introdwir Business Entrepreneurship Education, BE, grad 7, grad 8, grad 9. Me kot le problem ete? Eski le problem se dan lansegnman, oubien dan seki zanfan la pe aprann, oubien dan levaliasion, e ainsi de suite? Pa gagn drwa. Savedir nou mank sa le kote de soz la. Mwa, mo panse ki dan nou kote evaliasion de bann zanfan, akoz sa ki ena tap ledo, parfwa tam-tam, ena tan poursantaz, ok, ke se swa o nivo PSAC, hein, net vinn dir les filles ont mieux fait que les garçons, ainsi de suite, lane ale, lane vini. Me se pa enn travay de memorizasion de facts ki inportan. se nou bizin met le kote pratik de soz. Alor, lamem ki lerla mo dir, le MIE, hein, sakenn bizin asim so responsabilite. Zot konn bann biznes ki dan liv. Wi. Mark Zuckerberg, wi, me mwa, mo'nn fer biznes, mo'nn prof de maths, me dan enn kolez peyan, mo'nn gagn lokazion fer enn tipe biznes. Kouma to dir, zot donn enn lexanp enn biznes, soz, apart Zuckerberg, apart lot la, kouma apele, Space la, la, SpaceX. Wi, wi, non, enn lot la, nouvo la, wi. Musk. Musk. Musk, Elon Musk. Me vire tourne, vire tourne, samem zot lexanp. Ok? Pourtan, zisteman, kan to dir zot, enn sinp, sinp lizinn, to dir zot mars sandal pouri, par exanp. Pou li, li difisil pou li gagn sa. Enn ti tabazi. Mo konpran twa antierman, mo konpran twa antierman. Se pourkwa nou pe dir, nou bizin revwar nou sistem de curriculum, nou bizin revwar nou sa, arete sa bann zafer net teorik, teorik la. Get bann lezot pei, o Kanada, par exanp, ok? Zis 60 poursan de zot pwin, li vinn dan bann travay pratik. Savedir, mem to pe fer biznes, wi, non, ena enn zafer pratik ki to bizin fer, to bizin al dan sa plas la, to bizin al travay laba pou enn de zour, apre to vini, to ekrir enn ti rapor, e mo sir sa bann zafer extended la, pou fer sa boukou pli bien ki mem sa bann zafer mainstream la, si donn zot sa bann lokazion la. Parski zot a seval boukou plis lor sa bann zafer pratik la, ki lor sa bann zafer net memorize and facts apre sa. Me vwala, kot nou bizin kontigne, nou bizin aprann rapor. Se dinamik, se dinamik. Bonswar zot tou. Bonswar. E mersi boukou pou zot prezantasion. Trouve ki zot koze dapartir enn gran lexperyans e konsiltasion avek lezot. Mwa, mo ti ena de kestion lor, mo konpran atraver zot prezantasion ki nivo primer, li vreman poz problem parski bann klas, ena tro boukou zelev dan enn klas, 40, a sa nivo la, li enorm. Eski zot inn mazinn enn solision pou sa? Eski ena enn solision pou diminie bann zelev par klas o nivo primer? Mem si li bizin ogmante o nivo segonder, parski zot ena plis matirite. E apre, deziem, lekri, konpetans o nivo lekritir, li res enn referans dan seki mo tande. Donk, mo panse ki ena boukou linportans pou akorde a loral, parski souvan bann zanfan pe get zot konpetans, ki manier eski zot konn ekrir enn text, me kan ena pou koz devan enn piblik, kan ena pou exprim enn problem, mem bann adilt pou rakont enn problem, zot ena difikilte aster, sirtou avek bann problem lekran, kot zot izole konpletman. Donk, loral. E anfin, enn dernie kestion, se, eski ena enn posibilite dan sistem edikatif kot nou ete, ki bann dimoun ki konpetan dan kote teknik, zot pa bizin atann ki zot inn mark enn fail lor zot fron pou zot ena liberte pou swazir sa filier la? Eski ena enn solision pou sa? Alor, mersi boukou. Wi, wi. San problem. Merci beaucoup pour votre présence. Merci d'être venu. Mersi. Mersi. Ah, ben, merci beaucoup. Merci. À la prochaine. Merci. Bye bye. À la prochaine. Merci. Alors, en trois volets, numéro 1, se sa zafer 40 elev la. Wi, parski boukou profeser, seki mo'nn koze personelman, zot dir mwa, se sa le problem. Le problem, se, me pa fer mwa krwar ki nou pa kapav trouv enn solision a enn problem osi sinp ki sa. Ok? Parski se lavenir di pei ki est en jeu. Nou pe depanse mem otan miliar. Si bizin rekrit ankor profeser, ki fer nou? Si nou kapav rekrit dan bann support teachers, kouma nou pe dir, pou swadizan donn sa, be, rekrit de profeser mem. Alor, pa bliye, mem parey kom segonder, o nivo primer si, ena sa problem, kouma nou pe dir, sa lekol la, li bonde, ena 40 zanfan, e sa lot lekol la, li pe opere avek selman 10 zanfan e 15 zanfan. Parski, zisteman, ki fer sa? Kouma ou kapav apel mem de lekol pre, pre pourtan, ok, ki pe ofer mem servis, mem profeser, souvan defwa, e sa pa pe marse? Alor, nou bizin poz nou lakestion, parey kouma le segonder. Alor, nou bizin make sure ki sa bann, e nou bizin donn bann incentives, wi, non. Parfwa, par exanp, zot koz Happy School, donn bann ti allowance, ainsi de suite. Trouv bann mwayin, ok, autre que sa, wi, non, kot nou kapav ankouraz sa zafer soz la. Li pa difisil sa. E dane an ane, kouma nou trouve lapopilasion pe diminie, ok? Nou pa oblize, nou pa oblize sa. Ena boukou profeser, boukou, par exanp, lekol, zot ase bold, zot pran le devan. Wi, non, kot bizin fer enn ti zefor, zot fer li, ainsi de suite. Me malerezman, tro boukou, kouma dir, net follow seki nou dir, the advice of as given on paper, lerla zot bizin ser sa. Me mo sir sa, li enn solision ase fasil pou trouve sa. Parski vremem, nou pa kapav travay avek 40 zanfan dan enn klas de seki nou apel de la grade 1, par exanp. Se normal kan nou realize sa zanfan la dan ki fami li sorti, e lot la, malerezman, li sort dan enn broken home, ok? Alor, li pa fasil. Nou bizin pran tousala an konsiderasion. Me li pa enn gro problem. Alor, deziem issue, sete oral, wi, loral, zisteman, oparavan, be kifer nou tou, par exanp, mwa, mo pe kapav koze, anfin, kifer nou pe kapav fer, parski nou gagn sa bann formasion voulu la, kouma nou pe rakonte, oparavan, o nivo de lekol, wi, non, ti ena bann sistem kot enn zanfan, se pa zis seki ena dan so liv ki inportan, li ti ena boukou travay oral pou fer, o nivo de lekol mem, ena boukou bann konpetision ki kapav fer, me tousala ou'nn tegn zordi, ou pa tande mem, ou pa tande mem. Me si pena sa, pena sa bann, ou pa promouvwar sa bann zafer la. La, latelevizion, par exanp, latelevizion pa ti kapav zwe sa bann rol la, montre sa bann zanfan ki pe fer extreman bien dan zot oral la, lerla zot vinn bann lexanp, bann rol model pou zot bann kamarad, me nou pena tousala. Non, pe servi televizion pou ot soz. Wi, non, blablabla, kouma nou pe dir. Alor, servi televizion la pou bann bezwin edikatif, tousala nou kapav servi. Bon, dakor, portab, zordi teknolozi vinn enn zafer. Me touzour, sa zafer lansegnman ant le profeser e lanfan, li pou res touzour primordial. Okenn sosiete, okenn pei, konbien teknolozi, konbien devan zot vini, zot pa kapav san pase de sa relasion ki nou dir ant profeser ek zelev, sirtou o nivo primer e segonder. Me mo sir, sa osi, o nivo de Linion Moris, se kelke soz de tre, tre fasil, parski li ti posib alepok, kouma ou pe dir, alepok nou tou ti pe kapav fer li, me kifer antretan, ki nou'nn perdi along the way? Kifer sa inn perdi? Parey kouma nou pe rakont sa zafer sosial la, atraver lespor, atraver lezaktivite, kifer nou'nn perdi tousala? Li tre, tre malere. E mo krwar enn dernie pwin, lo. Wi, definitivman, parski nou ti ena enn drwa de regar tro, tro move lor sa zafer teknik la. Alor, zordi, aster, pou kontrkare, swadizan pe kree politeknik, pe kree lot, ainsi de suite. Me met enn sistem, ok? Pa manti, manti, ou le dir national service. Mwa, mo'nn remarke le nonb delev, par exanp, ki ti pe gagn Higher National Diploma dan le kote, dan lafilier teknik, pe diminie dane an ane. Savedir zot ti pas par lot filier la pou ariv sa. Ena boukou inn gagn diploma preske parey, me le higher zot la, City and Guilds, ainsi de suite. Zot ti pe al, kouma on pe dir, Kolez Sin Gabriel, zot ti pe al lise politeknik, zot ti pe al par si, par la. E seki interesan, tou sa bann konpagni la ti pe resi retrouv zot bann travayer gras a sa bann sistem la. Zordi, zot pa kapav, zot pa kapav rekrit enn bon plonbie, zot pa kapav rekrit enn bon sa. Alor nou, me nou remet, taler la, dan mo introdiksion, mo ti dir sa, ok? Agrikol, kouma nou pe dir, get legim ki bann pri inn vini, pa fer mwa krwar nou pa kapav trouv enn mwayin, ok? Olie nou donn larzan, olie nou donn terin, ok? Tou bann, kouma nou pe dir, tou bann ami de la cuisine, tou ainsi de suite, ok? Kifer nou pa ankouraz tousala? Bann zafer tro fasil pou fer sa. E se kouma nou pe dir, enn volonte. Apre, demin, gouvernman vini, nou vini, nou dibout, nou fer konpran ki wi, ayla, ok, sa filier la, li ena osi valer ki sa lot la, mo sir dimoun pou kontan. E biensir, nou bizin servi bann lexanp, bann role model, ainsi de suite, parey kouma mo pe dir. Media bizin zwe so rol, e nou televizion bizin zwe so rol. Ok? Nou televizion inn depase konpletman, malerezman. Ki li deba, ki li nou koz bann manez, ki li lot. Konbien emision ti kapav fer ek bann zelev? Ou gete deor konbien emision bann la fer ek bann zanfan, interaktif. Moris pena enn si sa bann program la, o nivo de la MBC. Ou imazine ou, si ena enn program, ou bizin vinn dir, "Ah, bravo misie Jugnauth pou linn donn ou 20 000 roupi, bravo misie intel, linn donn nou tel zafer, mo kapav," ena pe dir ou, "Oh, 20 000, mo kapav al iniversite tou," ok, bann zafer koumsa, "Bravo, mo'nn gagn mo pansion inn ogmante, mo kapav al fer enn letour deor tou. Ok, me just too bad, malerezman. Alor, mo re-repet li ankor, nou sosiete de demin, li tou seki nou pou donn, seki nou pou ansegn nou bann zelev de zordi. Osi sinp ki sa. Osi sinp ki sa. Le pli vit posib, nou kapav koumans enn sistem koumsa, mo sir, sa pei la pou fer progre. Se poukwa nou dir, ledikasion, enn de bann fondamantal dan Linion Moris. Ok, li ena enn gran rol a zwe e tou pou desann ansam, tou pou mars ansam, ki se swa lafrod, lakoripsion, ensi de swit. Tou sa la pou bizin disparet. Ladrog, ensi de swit. Mersi. Mersi. Mersi boukou. Alor, mo remersie zot tou pou zot prezans e a la prosenn, o non de Linion Moris. Mersi boukou. Bonswar.